Национ Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусӕй рынчынты нымӕцыл бафтыд 37 адӕймаджы. Мӕскуыйӕ цы дохтыртӕ ссыдысты, уыдон райдыдтой пациентты уавӕрмӕ сӕ хъус дарын. Бирӕфункционалон хуыссӕнтӕ, коляскӕтӕ мӕ кӕй нал хъӕуынц, уыдонӕн сӕ сӕ бон у ӕрбаласын, ӕмӕ сӕ мах ӕндӕр адӕмӕн кӕй хъӕуой, ӕхсызгонӕй уыдонӕн балӕвар кӕндзыстӕм. Медицинон кусӕнгарзы руаджы йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уый йӕ къӕхтыл слӕууы. Хӕрзаудӕн фонд «Быть добру» ӕххӕст кӕны проект «САМ». Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдонӕн цас ахадгӕ у, проект уый радзурдзыстӕм. Интернеты нын фӕзындис ног сайт ирон ӕвзагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон журналӕн, ӕмӕ уымӕй зӕрдӕ райы. Хъӕздыгдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр ахӕм у ныртӕккӕ у литературон аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг» официалон сайт. Цавӕр ног хӕйттӕ йӕм бахастой ӕмӕ йӕ цӕмӕй фӕбӕркадджындӕр кодтой, базыдтам ӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны тагъды хуысы клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 299 пациенты. Коронавирус сбӕрӕг кодтой 37-мӕ. Дыууын авд рынчыны сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 15 сывӕллоны ӕмӕ 16 карджын адӕймаджы. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ ӕхсӕз хистӕр кары адӕймагмӕ. Реанимацийы ис ӕртӕ сывӕллоны. Республикон клиникон рынчындоны та ис 510 адӕймаджы. Референц-центры коронавирус кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 35 адӕймаджы. Дыууын ӕхсӕзӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Республикон клиникон рынчындоны пациенттӕ абон бабӕрӕг кодтой Мӕскуыйӕ цы дохтырты дыккаг къорд ссыд, уыдон. Сбӕлвырд кодтой рынчынты уавӕр. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой уӕззау рынчынтӕм. Ӕрфарстой сӕ, сӕхи куыд ӕнкъарынц ӕмӕ сӕ куыд дзӕбӕх кӕнынц, уымӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ мӕскуыйаг специалисттӕ сӕхи ивддзинӕдтӕ бахӕссой. Сӕ сӕйраг хӕс у, коронавирусы ног хуызӕй чи фӕрынчын, уыдоны дзӕбӕх кӕныны хъуыддаджы баххуыс кӕнын. Къорды сӕргъы ис медицинон наукӕты доктор, хирург Сергей Ларичев йемӕ ӕхсӕз медицинон кусӕджы. Уыдон се ппӕт дӕр Мӕскуыйы архайдтой коронавирусы ныхмӕ мадзӕлтты. Сӕ фӕлтӕрдзинадӕй ныр хай кӕндзысты бынӕттон дохтыртӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуамӕ бабӕрӕг кӕной алы медицинон кусӕндон дӕр коронавирусӕй рынчынтӕ кӕм ис, ахӕмтӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты 1912 азы геноциды тыххӕй Гуырдзыстон хъуамӕ дзуапп радта. Ахӕм курдиат дунейы паддзахадты парламентаритӕм ӕмӕ хицауадтӕм, уыимӕ Иугонд Нациты Организацийы, Европӕйы Цӕдис ӕмӕ Европӕйы Советы ӕдасдзинады организацийы минӕвӕрттӕм арвыста Хуссар Ирыстоны Республикӕ. Саразын хъӕуы ӕппӕт мадзӕлттӕ, цӕмӕй дунеон ӕхсӕнад фылдӕр зона 1989-ӕй 2008 азты ирӕттӕ цы цъысымы бахаудысты, уый. Ирон адӕмы ныхмӕ 100 азы геноцидыл Хуссар Ирыстоны арӕзт цӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Дыууынӕм июнь та снысан кодтой геноциды амӕттӕгты мысӕн бон. Бӕрӕг ӕй кӕндзысты ӕрвылаз. 1912 азы дыууынӕм июны гуырдзиаг меньшевиктӕ фехстой Хуссар Ирыстоны сабырдзинадыл архайӕг 13 коммунары. Ӕдӕппӕтӕй уыцы аз гуырдзиаг меньшевиктӕ амардтой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. 15 мин фӕмард ӕфцӕджы сӕрты Цӕгат Ирыстонмӕ куы цыдысты, уӕд 40 мин цӕрӕджы ӕнӕбары сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой. 16 адӕймаджы систы «Земский учитель» программӕйы уӕлахиздзаутӕ. Рамбылдтой паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ иу милуан сомы фиддон кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы ахуыргӕнджыты ӕркасты. Уый райдыдта дӕсӕм январы. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 48 адӕймаджы. Уӕлахиздзауты хсӕн канд Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Новосибирскы областы цӕрджытӕ дӕр. Фӕллойадон бадзырдтӕ семӕ бафысдзысты ацы мӕйы кӕронмӕ. Сӕхи иттӕг хорз чи равдыста, уыдон сентябры кусын райдайдзысты республикӕйы хъӕуты. Куысты бынӕттӕ сын уыдзӕн Хъӕдгӕроны, Бӕрӕгъуыны, Кӕрдзыны, Хъызлары, Заманхъулы, Бруты ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты. Дӕсныйадмӕ гӕсгӕ сты 16 куысты бынаты. Авд англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕджы, цыппар математикӕйы, дыууӕ физкультурӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаджы, стӕй ма иу ахуыргӕнӕг та райдиан кълӕсты. Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй дӕрддзӕф хъӕуты ахуыргӕнджытӕ дӕрддзӕф хъӕуты ахуыргӕнджытӕ нӕ фаг кӕнынц. Ныр «Земский учитель» программӕмӕ гӕсгӕ ацы фарста лыггонд ӕрцӕудзӕн. Ацы конкурсы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ма архайдзысты ноджы дыууӕ азы. Домӕнтӕм гӕсгӕ программӕйы архайӕг хъуамӕ ӕнӕмӕнг скъолайы фӕкуса фондз азы дӕргъы. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм «Земский учитель» конкурс расидт Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Программӕйы сӕйраг хӕс у ахуырады къабазы дӕсныты нымӕц дӕрддзӕф районты фӕфылдӕр кӕнын. Ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ дарддӕр аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ныхас кӕнынц сӕрмагонд хыгъды, кӕй снысан кодтой, уыцы бинонтимӕ, сӕ сыхӕгтимӕ ӕмӕ горӕты уынгты цӕуӕг адӕмимӕ дӕр. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой чыры телефонӕй цы цӕстфӕлдахӕн митӕ кӕнынц закъонхалджытӕ, уымӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дызӕрдыггаг номыртӕй чи ӕрбадзуры, уыдонӕн хи тыххӕй информаци дзурын нӕ хъӕуы. Бахъуаджы рӕстӕг та полицейӕгтӕм бадзурын ӕмӕ сын закъонхӕлды тыххӕй фехъусын кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ма фӕсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй се нӕниздзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕ хӕдзӕртты лӕууой. Бахъуаджы рӕстӕг та бадзурой радхӕссӕг хайадмӕ 02 номырмӕ. Пенсиисджыты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕфылдӕр, бафтыд сӕм 2000 адӕймагӕй фылдӕр. Фондз мӕймӕ нӕ республикӕйы пенсион фонды куысты фӕрцы паддзахадон ӕмӕ фӕдзӕхстадон пенситӕй снысан кодтой 2142 хуызы. Уыдонӕй 1372 сты кармӕ гӕсгӕ фӕдзӕхстадон пенситӕ, 856 сылгоймагӕн ӕмӕ 516 нӕлгоймагӕн. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, цӕмӕй адӕймаг фӕдзӕхстадон пенси райса, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ куысты ӕмгъуыд уа 11 азӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай, куысты ӕмгъуыд, стӕй коэффициентты нымӕц та азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Пенсион фонды куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй 2024 азмӕ куысты ӕмгъуыд хъуамӕ уа 15 азы. 2025 азмӕ та куысты коэффициенты нымӕц схиздзӕн ӕртынмӕ. Сам, афтӕ хуыйны, ныр цалдӕр азы ӕнтыстджынӕй чи кусы, уыцы проект. У хӕрзаудӕн фонд «Быть добру»-йы проекттӕй иу. Ӕххуыс кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн. Фонды архайджытӕн сӕрмагонд бынат нӕ уыд. Ныр сын уыцы фадат фӕзынд «Горный воздух» сывӕллӕтты лагеры. Фӕлӕ нӕ республикӕйы коронавирусы ныхмӕ кӕй тох кӕнынц, уый тыххӕй фонды центр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма кусы. Ӕххуыс кӕнынмӕ чи бӕллы, уыдонмӕ кӕдфӕндыдӕр фонды архайджытӕ се ргом раздахынц. Проекты сӕйраг нысан у, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн сӕрмагонд реабилитацион фӕрӕзтӕй баххуыс кӕнын. Уыцы фӕрӕзты хыгъдмӕ хауынц хуыссӕнтӕ, вертикализатортӕ, параподиумтӕ, коляскӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕрзтӕ. Центрмӕ телефонӕй дзурынц адӕм, цӕмӕй ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдонмӕ фӕкӕсой. Ныры онг баххуыс кодтой 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Кӕд искӕмӕ цавӕрдӕр реабилитацион фӕрӕзтӕ ис ӕмӕ сӕхи нал хъӕуынц, уӕд сӕ раттӕн ис хӕрзаудӕн фонды центрмӕ. Архайджытӕ та сӕ сӕрмагондӕй бахӕццӕ кӕндзысты фӕкӕсинаг чи у, уыдонмӕ. Ныр адӕмӕн ӕнцондӕр уыдзӕн, дзурджытӕ нӕм бирӕ ис, чи нын ныффыссы мӕ чи фӕфӕрсы, мӕнӕ цы фӕкӕнӕм, гъер кӕд мыййаг искӕй хъӕуы, уӕд ардӕм сӕ сӕ бон ныр ӕрбаласын уыдзӕнис. Ӕмӕ уымӕн ӕмӕ ныр уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у махӕн, стӕй у тынг пайда хъуыддаг. Ӕмӕ йыл мах архайдзыстӕм, кусдзыстӕм, цӕмӕй кӕй хъӕуынц, уыцы техникон фӕрӕзтӕ уыдоныл ӕмбӕлой. Литературон аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон политикон журнал «Мах дуг» официалон сайт сног кодтой. Кусы иумӕйӕ фылдӕр, архайдтой йыл афӕдзырдӕг. Схъӕздыг алыгъуызон ног хӕйттӕй ӕмӕ ӕрмӕджытӕй. Кӕсджытӕн ныр фылдӕр фадӕттӕ фӕзынд журналыл афӕлгӕсынмӕ. Цӕмӕй ма сцымыдисаг кӕндзӕн журналы редакци йӕ кӕсджыты, уый базыдта Пелиты Сабинӕ. Проза, поэзи, публицистикӕ, интервью, истори. Журнал «Мах дуг» официалон сайт ныр фӕхъӕзныгдӕр ног хӕйттӕй. Иу ран сӕмбырд кодтой ныртӕккӕ ирон литературӕ, дӕнцӕгӕн цӕмӕй хӕссинаг у, ахӕм ӕрмӕджытӕ. Нӕ республикӕйы хицауады хъӕппӕрисӕй цы паддзахадон программӕ ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фӕдыл, уый руаджы мах журнал дӕр фӕбӕркадджындӕр ис социалон хуызӕджы, авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Интернеты нӕм фӕзындис ног сайт ирон ӕвзагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон журналӕн, ӕмӕ уымӕй зӕрдӕ райы. Уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг, рагӕй кӕмӕ бӕллыдыстӕм мах дӕр ӕмӕ ирон адӕм дӕр. Журналы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг бынат сайты ахсы архив. Раздӕры номыртӕ бакӕсын бирӕтӕ сфӕнд кӕнынц, Ныр сӕ электрон хуызы феныны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр йӕ сӕйрагдӕр хӕйттӕй иу у архив. Уӕртӕ фыццаг ном, фыццаг цӕуын куы райдыдта журнал, йе уыцы номыртӕй абоны онг архивмӕ хаст ӕрцыдысты журналтӕ электрон форматы. Ис дзы Ирыстонимӕ баст информацион ӕрмӕджытӕ дӕр нӕ Ирыстон чи нӕ цӕры, уыдон базонгӕ уыдзысты уыцы сайты семӕ. Ис нын дзы равдыстытӕ, ис дзы видеоӕрмӕджытӕ. Хъӕзныг у алы къабазӕй дӕр. Ныртӕккӕ мах дуджы тираж у 1800 экземпляры. Сайты куыст кӕсджытӕн пайда кӕй фӕуыдзӕн, ууыл редакцийы кусджытӕй дызӕрдыг ничи кӕны. Афтӕ фӕзӕгъын, уӕхи зӕгъын ирон цӕмӕй хонут ирон. Газет уӕ къухмӕ куы никуы райстат, куы никуы йӕ бакастыстут, уӕд цӕмӕй ирон стут? Хой ма нӕм и. Тынг хорз у, кӕй фӕзынди сайт, уый. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд кӕд ӕндӕр истӕмӕты фӕкӕсынц, уӕд кӕд ууыл дӕр амбӕликкой ӕмӕ сӕ хъуыдыйы ӕрцӕуид, ирон кӕй сты, уый ӕмӕ рафыссиккой журнал дӕр, стӕй газет дӕр. Ӕмӕ кӕд гыццыл сӕ тиражтӕ дӕр фӕфылдӕр уаиккой ӕмӕ кӕд нӕхи ӕмбарын байдаиккам. 1934 азы рухс федта фыццаг номыр. Алы азты йӕ алыварс разӕнгардӕй лӕудысты Коцойты Арсен, Малиты Георги, Къубалты Алыксандр, Барахъты Гино, Илас Ӕрнигон, Нигер ӕмӕ ма бирӕ разагъды лӕгтӕ. Журналӕн ис хъӕзныг истори. Ацы аз ма йӕ фӕфылдӕр кӕндзысты ахсджиаг хъуыддагӕй. Журналы снысан кодтой Джусойты Нафи ӕмӕ Джыккайты Шамилы номыл. Иумӕ йӕ иннӕмӕ номыртӕ цымыдисагдӕр кӕнынц, Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыст дарддӕр разӕнгарддӕрӕй кӕндзысты. Ныфс дарынц, журналкӕсджыты нымӕц та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Пелиты Сабинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штов ТВ-ыл ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.